Diolch Llywydd. Cais sy gen ni am ddadl yn amser y Llywodraeth, a hynny wrth i ni aros yn fan hyn am datganiad gan y Prif Weinidog ar y penderfyniad ynglyn â'r M4 yn ardal Casnewydd. Does yna ddim amheuaeth gen i y bydd safbwyntiau cry yn cael ei gwyntyllu yn ystod yr 3/4 awr neu chydig mwy fydd yn cael ei neillio ar gyfer hynny heddiw a'r dadleuon ar ddwy ochr, dwi'n siŵr. Ond feiddiwn ni awgrymu bod na ragor i'w ddweud nag all gael ei ddweud mewn ymateb i ddatganiad gan y Llywodraeth heddiw. Felly mi hoffwn ni wneud cais am ddadl, a ddadl sylweddol yn amser yr Llywodraeth, o bosib hyd yn oed dros 2 ddiwrnod ynglyn â be yn union ydy goblygiadau penderfyniad yma, a be ydy'r cama sydd angen i ni ei cymryd fel sefydliad y Llywodraeth yma a ni fel cenedl wrth i ni symud ymlaen o'r pwynt hwn mewn amser. Dwi'n meddwl bod hwn wedi bod yn un o'r testunau gwleidyddol pwysica i ni ei drafod mewn blynyddoedd diweddar, ond dwi'n credu yn wyneb hynny bod angen sicrhau bod digon o amser yn cael ei neilltuo yma yn Senedd Genedlaethol ni i gael y drafodaeth bwysig yma wrth i ni wynebu'r camau nesaf. Well, the Inspector's report is very long and very detailed, as is the decision letter, and it is really important that members do have the opportunity to read both of those documents and to consider them fully before we schedule a debate in government time, but we will bring forward a debate in government time during the forthcoming weeks, once members have had the opportunity to consider fully the information that's been set up.